kone ki finn ena kanmem boukou bann devlopman an term krwasans, me anmemtan nou konstate ki ena enn erozion bann valer dan Moris. Nou konstate osi ki ena bann problem dan sosiete ki san presedan dan diferan domenn. Nou pe koz bann ka violans, bann ka vol, ki zame nou tande dan lepase, ki interpel tou dimoun indistinkteman. E nou, kouma enn sindika, kouma enn federasion, nou pa kapav ret selman zis kan PRB pe sorti, me nou la pou gete ki ena enn stabilite dan pei la osi, ki ena osi enn zistis sosial. E zistis sosial egalman, plis stabilite, li depann enormeman lor kouma larises pe distribie dan pei. Donk, li pa normal ki ena bann konpagni ki pe fer de miliar, nou fek trouv IBL, nou trouv labank, pe fer de miliar de profi, zot pey tax parey kouma enn travayer, 15%. Dan offshore, ena dimoun pe servi offshore pou fer blansiman larzan, zot pe evad tax. E finalman, zot ti kapav kontribie dan devlopman pei la. Me malerezman, kan zot pe evit pey tax, se ki lapopilasion ki pe fer lefre pou sa. Fonksion piblik sorti avek 85 000 anplwaye 10 an de sela, li vinn 45 000 zordi zour. E si nou tir mintnan 12 000 polisie, si nou tir 4 000 profeser, si nou tir preske 4 000 ou 3 000 infirmie, ou kone ki reste? Savedir ena enn rediksion inportan de bann fonksioner ki pe servi, kouma dir, pe servi lapopilasion, ki pe vinn boukou pli exizan. Donk, li inportan ki le gouvernman met o mwayin de bann minister la tou bann posibilite an term ekipman, osi an term bann lexperyans ki bizin. PSC bizin osi rekord tou bann interview ki fer pou rasire ki bann dimoun vremem konpetan gagn nominasion. E pou nou, sa bann nominasion ki fer par delegation of powers la osi, pou nou, nou redir li ankor enn fwa, kouma enn federasion, li pa dan lintere d'enn servis de kalite. Parski lexperyans finn montre nou ki tou nominasion ki finn fer par delegation of powers finn ena bann interferans. E sa, li inakseptab. Me PRB pa kapav vinn, kouma dir, sa enn terminis sa. Savedir kan PRB la fini, kan ou tir option form, ou kondane, ou atann sink bann lane ankor aster. Donk, Manraj dan so rapor, li dir ki PRB bizin sorti sak trwa bann lane. E nou, nou pe dir kouma federasion, piske CSOS so rapor inn sorti dan enn an, piske Manraj so rapor inn sorti dan enn an, PRB enn institision indepandan, li pa bizin rekoumans a zero, li. Li ena tou sa bann informasion la avek li. E tou bann erer ki li fer dan ansien rapor, pa kapav atann de bann lane ankor. Nou pe dir ki rapor la bizin sorti. Nou align nou avek tou bann federasion ki pran pozision ki rapor la bizin sorti, PRB ena kapasite pou fer li, li rann so rapor piblik an oktob 2019. A Rose-Hill, le 19 me, apartir 1h30, nou pe demare dan Plaza, nou pou al ziska Edward VII. Nou fini gagn otorizasion minisipalite de Rose-Hill. Nou fini preske finaliz otorizasion avek lapolis. Donk, nou randevou, se apartir 1h30, nou pe zwenn dan Plaza pou nou marse, pou nou vinn dir non a tou privatizasion delo ki ninport kisannla pe rod amene. E mo anvi petet repet li, se lazanda de Labank Mondial. Dayer, Labank Mondial ki rekomann sa. Nou, kan nou vote, nou pa vot Labank Mondial, nou vot bann depite. Akoz sa, laplatform inn avoy bann petision bann depite osi, pou zot kone ki danze privatizasyon.